Capitulum alterum. Condita civitate, quam ex nomine suo Romam vocavit, aec ferre egit. Multitudinem finitimorum, incivitatem recepit, centum ex senatoribus legit, quorum consilio omnia agerat. Quos senatores nominavit, propter senectutem. Tum, cum uxores ipse et populus suus non haberant, invitavit ad spectaculum ludorum vicinas urbi Romae nationes, atque earum virgines rapuit. Commotis bellis, propter raptarum iniuriam, caeninenses vicit, antem nates, crustuminos, sabinos, fidenates, veientes. Aec omnia opida urbem cingunt. Et cum, urta subito tempestate, non comparuisset, anno regni trecessimo septimo, a Deos transisse creditus est, et consecratus. Deinde Romae, per quinos dies senatores imperaverunt, et his regnantibus, annus unus, completus est.